Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Es-salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Amma ba'd. Muhterem musulmanlar, ürmetli dindaşlarım, bugünki vaazımızda, inşallah, pek müim bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz. Nedir bu mevzu? Epimizni ilgilendirgen, epimizge bir raatsızlıq bergen aslında bir mevzu. Bir musulman olaraq bizler epimiz bundan raatsız olamız. Nedir o? İşte, sıcaqlar keldi, avalar qızdı ve bu vaqıt içerisinde insanlarnıñ tışarıda nasıl sıfatta yürgenleri aqqında söz yürsetmege isteyim. Allahu Teala bir insannı yarattı, oña bu dünyada adam sıfatında yaşamaq içün imkânlar yaratqandır. Allahu Teala bütün mahlüqatnı yarattı, ayvanlarnı, ösümlik alemini, bir de insanlar ve cinler alemini. İslâm felsefecileri, İslâm felsefecileri ne ayta bilesizmi? İnsan hayvanun natıq. İnsan degen insan kimdir? Qonuşqan, laf etken bir ayvandır. Hayat sözü, ayvanıñ, ayvan sözüniñ içinde hayat sözü bar, tiri demek. Hayvan, hayavan, arapça bir söz. Yani yaşağan, tiri olğan bir mahlüq, varlıq demektir. İnsanda da ayvaniy, hayvaniy şeyler bar. Bizler de aşaymız, bizler de çoqlaşamız, bizler de qoranta olıp yaşaymız, doğrumı? E, ayvan aleminde de bunlar bar. Bizni o ayvan mahlüqat, mahlüqlardan Ayırğan nedir? Bizni ayırğan aqıldır. İşte onıñ içün Alla bizlerni aqıllı olaraq yarattı. Bizlerni başqa mahlüqtan farqlı yaptı. Bizge tüşünme qabiliyetini berdi. İşte, onıñ içün islâm felsefecileri ne dey? İnsan qonuşqan, laf etken bir hayvandır. Bizni ayvandan farq etken, işte, bizim qonuşma qabiliyetimiz ve tüşünme qabiliyetimiz. İşte, bizim ayvan derecesine inmememiz içün Allahu Teala bizge bir nizam, tertip, yani bir kitap, bir peyğamber yollağandır ki, bizler insan sıfatında yaşayıq dep. Onıñ içün belli bir qaideler, qurallar bizge qoyğandır. Şimdi bir insannıñ, bir toplumnıñ kiygen urbası o toplumnıñ, o insanlarnıñ angi medeniyetke, angi dinge, hangi toplumğa, işte, dinge mensup olğanını kösterir. Meselâ, baqamız ki, arap ükümetlerinde veya, işte, şarq ükümetlerinde İnsanlar uzun kiyerler. Uzun kiyerler. Erkekler de, qadınlar da. Bu, birinciden, diniy bir añlayıştan qaynaqlanmaqtadır. Diniy añlayıştan qaynaqlanmaqta. Öbür taraftan, ğarp tarafında, yani Batı dünyasında insanlar çırıl-çıplaq yürerler, bu da doğru dep sayarlar. Güzel dep sayarlar. Ve bu. Üstüni örtken, yani ayıp yerlerini qapatqan insanlarğa da siz artta qalğan bir toplumsıñız dep o köznen baqarlar. Yav, ne kiydiñiz üstüñizge, baştan aşağı qadar qapanğansıñız, nedir bu dep. Artta qalğan, gerici dep baqarlar. Amma aslında gericiler, asıl artta qalğanlar olardır. Ne içün bilesizmi? Çünki birinci insanlıq daa dünya yüzüne kelgende, Adem aleyhisselamnen ve Ava aleyhisselam anamızdan devam etken işte insanlıq, birinci vaqıtlarda, ilk birinci çağlarda, birinci devirlerde insanlar kiyecek bir urba tapamay ediler. Terekteki yapraqlarnen ayıp yerlerini, avret yerlerini qapatmağa tırışa ediler. Şimdi bugün bu qadar imkânlar var olğandan soñ, insan bunı yapmay olsa, yani üstüni, avret yerlerini qapatmay olsa, Allahu Taalânıñ da Quran-ı Kerimde bizge emir etken Ayıp yerlerini eger qapatmay olsa, asıl artta qalğan odır işte. Artta qalğan. Çünki birinci devirlerde insanlar çıplaq yüre edi. E sen de bugün çıplaq yüresiñ. Ögte kitken sensiñmi yoqsa üstüni örtken bir insanmı? İşte, aslında halqımıznıñ, bizim milletimizniñ alı-vaziyeti de ortada. Afsus ki, qadınlarımız, analarımız, qız qardaşlarımız bu dinimizge ters tüşken areketlerni de, afsus ki, yapmaqtalar. Elbette ki, Buna çoq sebep bar. Sovetler devri, başqa devir, şu devir, bu devir. Amma bir kün, bir kün bizler bu şeylerni yerine qoymaq mecburiyetindemiz. Mecburmız. Yoqsa bu böyle devam etse, bizler Başqalarnıñ nazarı altında bizim qızlarımız, bizim analarımız, bizim qız qardaşlarımız yüre. Başqa erkekler olarğa baqa. Bu nege sebep ola? Zinağa sebep ola, zina. Bu büyük günahlardan biri. E, elbette, erkektir, bu duyğularnı Allahu Teala yarattı. Allahu Teala erkek olıp yarattı seni. Elbette sen baqacaqsıñ. E, baqacaqsıñ. İşte ondan soñ bizim qızlarğa bir şey olğanda, birisi onıñ namusına, şerefine tecavuz etkende, vay menim qızım şöyle-şöyle oğlan taraftan tecavuz etildi. E, keşke yollamasaydın qızını ortalıqqa böyle sıfatnen. Bu tecavuz, tecavuz günahı eñ az yüzde ellidir. Ekisi de qabaatlı. Erkek tecavuznı yapar, qabaatlı sayılır, doğrumı? Mahkemege, sudqa çıqqanda kim yaptı? Şu erkek yaptı. E neçün yaptı? Bütün 100% erkek qabaatlı degildir. Yüzde ellisi, 50%, qadın qabaatlıdır. E çünki sen adam aqılı, bir adam sıfatında eger yürgen olsaydın, bu tecavuzlarğa maruz qalmaz ediñ. İşte onıñ içün bu sotsial hayatımıznı, qoranta hayatımıznı ayaqlar astına alğan bir günahtır. Bunı etmemek kerek. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm cehennem ehlinden, cehennemde olğan eki sınıf insanlardan añlatqanı vaqıt, erkekler ve qadınlar, qadınlardan añlata Peyğamberimiz. Kâsiyâtun âriyât, dey Peyğamberimiz. Olar kiyingen çıplaqlardır, dey Peyğamber. Bir qadın üstüne bir şey kiye, yav, tövbe estağfurullah, bütün avret maallesi tışarıda. İncecik, bütün er şey körüne. Bu. kiyinmek demek degildir. Bu üstüni qapatmaq demek degildir. Böyle avret añlayışı olmaz. Ondan soñ tar elbise kiymek, tar elbise kiymek, o da bir örtünmek, o da bir qapanmaq, avret yerini qapatmaq demek manasına kelmez. E, bütün ortalıq, er şey ortalıqta, neni qapatasıñ sen? Bir şeyiñ qapalı degildir seniñ. Peyğamberimiz ne dey? Mâilâtun mumilât. Bular, bu qadınlar, meyl eterler, özleri ıntılırlar ve özlerine meyil ettirirler, yani özlerine diqqat çektirirler. Özleri diqqat çekerler ve özlerine de diqqatnı çektirirler, dey Peyğamberimiz. Lâ yedhulnel cennete ve lâ yecidne rihaha dep buyura Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Bu hadis sahihtir. Bu qadınlar, dey, cennetke kiremeycekler. Cennetniñ qoqusını bile alamaycaqlar. Cennetniñ qoqusı 500 yıldan daha uzaq bir mesafeden duyula. Onıñ qoqusını bile alamaycaqlar, dey Peyğamber, ya. Bu ne demektir? Biz ana-baba olıp, öz evlâdımızğa cennet qoqusını mı qoqlatmaycaqmız? E biz, Allahu Tealâdan bizge verilgen emanet, oña saip çıqmaymız işte, afsus ki. Yarın o bir kün bizim yaqamızğa yapışmaycaqmı o evlât? Ana, baba, neçün böyle oldı? Yoq, qızım, moda eken, işte yoq, zemaneviy kiyiniş budır. E, er kes öyle yüre, biz şimdi, bizim bitalarımız, bitalarımız öyle kiyinmey eken. Sen bitalarnıñ nasıl kiyingenini qaydan bilesiñ? Sen daa 70 yıllıq tarihini bilmeysiñ. Seniñ babañ, deden qaysı köyden dep sorayım men bazı vaqıt insanlardan, bilmeyim deyler. Bilmeyim. Qarbabasınıñ angi köyden çıqqanını bilmey adam. 60 yıl, 70 yıllıq tarihini bilmey. Sen bitalarnıñ nasıl kiyingenini qaydan bilesiñ? Ya olardan ögne olğan nesil Ya olardan da ögne olğan nesilni sen bilesiñmi, bilmeysiñ? Men sizge bir şey aytayım, muhterem müslümanlar. 1700 yılına qadar, 1700 yılına qadar çarlıq vaqtında qadınlar bizim bugün hicap, cilbap degenimiz, işte qızlarımız, örtüli qızlarımız yürgen urbalarını kiye ediler. Acayip böyle bir qalpaqlar da bar edi qadınlarnıñ öyle uzun. Amma sıfatına baqtığıñız vaqıt iç bir ortalıq iç körünmey. Hepsi qapalı uzun qaftan. Pötr Pervıy, birinci Petro, Yevropağa kite, ondan ne ketire bizge? Qartop ketire, bir de o ğarp medeniyetniñ bir bozğuncılığını ketire. Ve dey ki, bir qanun ve bir emir yayınlay. Emir ete, bütün qadınlar ve erkekler öz garderoblarını deñiştirecektir. Ne ola soñ? Qadınlar korset degenimiz şey, yani belini sıqıp, bu şekilde Bir garderob yapalar özüne tiktireler qaftanlar deñişe. Bu bir evolütsiya ola. Uzun cilbaptan soñ korset peyda ola. O korsetten soñ bugün bizler mini etekler kiyemiz işte. Mini etekler kiye qızlar. Ondan soñ vay menim qızım, vay menim qızım böyle bir şeyge oğradı. Ondan da ğayrı, barıp ğayrı meşru, şeriat tışı bir arekette bulunıp, ondan soñ kelip evlenmege, ayıp olmasın dep evlensinler bu balalar dep keleler yanıma. Bu, büyük günahqa sebep ola. Onıñ içün Allahu Teala Quran-ı Kerimde Ahzab suresinde ey Nebi, ey Peyğamber, hanımlarına, apaylarına, Qızlarına ve mümin qadınlarğa de ki, Tış urbalarını, elbiselerini kiymelerini söyle. Bu olarnıñ tanınıp, yani bir sıqıntığa oğramamaları içün eñ uyğun qıyafettir. Allahu Teala başta kimge? Öz apaylarına emrete, peyğamberge. Peyğamberge dey ki, öz apayına söyle, öz qızlarına, amma ondan soñ mümin qadınlarğa söyle, tış qıyafetlerini kiysinler, tışarğa çıqqanları vaqıt o ayıp yerlerini qapatsınlar. Bu büyük bir sotsial bir problemadır. Muhterem müslümanlar, bizler ana-baba olaraq bütün bundan mesülmiz. Sorulacaqmız. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm ne dey? Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihim. Epiñiz çobansıñız ve epiñiz öz sürüñizden sorumlusıñız. Yarın öbür kün Allah qatında, ya men bilmedim, etmedim, demek olmaz. Sen qoranta saibi olğandan soñ, o qorantadan sen mesülsün. Bir erkek olaraq, bir yolbaşçı olaraq, sen öz evniñ imamısıñ. Sen öz evniñ imamısıñ. İmamlığını adam aqıllı yapacaqsıñ. Yoqsa, yarın yapışır yaqana seniñ evlâtlarıñ, qadınıñ. Çünki bu dünyalıq içün bunlar. Qadın, bala, çağa. Quran-ı Kerimde Allah ne dey? O qıyamet kününde er kes bir-birinden qaçacaq. Vay, balam, kel beraber. Yoq öyle bir şey. Er kes anasından qaçacaq, babasından qaçacaq, er kes öz derdinden meşğul olacaq. Qurtulayım da, cennetke kireyim de, qutulayım dep er kes özüni tüşünecek. Ana, baba, evlât qalmaycaq ortalıqta. Ve o balalarımız, qadınlarımız, qız qardaşlarımız, soy-sopumız, eñ yaqın olğan insanlarımız bizim yarın yaqalarımızğa yapışacaqtır. Ne içün? Çünki biz öz imamlığımıznı, öz yolbaşçılığımıznı kerekli kibi yapmadıq, becermedik. Ve qızlarımızğa, öz analarımızğa cennet qoqusını tatmaq içün imkân yaratmadıq. Peyğamberimizniñ aytqanı kibi, bu bir Qorqutıcı bir şeyi bar bu hadiste. Elbette, Peyğamberimizniñ başqa bir hadislerinde aytıla, Kim Lâ ilâhe illallah, Muhammedur Rasulullah dese, cennetke kirer. Peyğamberimiz bu yerde bunıñ ne qadar ciddiy bir şey olğanını añlatmağa tırışa. Cennetniñ qoqusını al, yani cennetke kirmeleri içün Kim bilir, ne qadar zaman keçer, o şeyni, cezasını çekkenge qadar. Onıñ içün, sayğılı müslümanlar, ürmetli dindaşlarım, öz nesilimizni qorçalayıq. Bizim qorantalarımızğa da tesir ete bu. Qorantalarımıznıñ sağlıqlı bir hayat, bir yaşam yaşamalarına Tesir ete. Bu büyük bir günahtır. Bu qorantalarnıñ dağılmasına, işte, büyük bir sebep. Büyük bir sebep. Onıñ içün Allahu Teala dinini yahşı ögrengen, kendi dinine sadıq olğan ve Allahu Tealânıñ emirlerinde her daim hikmet, mudrost qıdırğan qullarından cümlemizni eylesin. Çünki kerçekten, kerçekten bugün, bugünki vaziyet pek vahimdir. Bizim qızlarımız, musulman deysiñ, bizim qızlarımız musulmandır. Ana-babası musulman. Kiygen urbası Yavurdan beterdir ya, yavurdan beter. Öz kimligimizni bizler coyduqmı, ne oldı? Ne oldı? Aytqanım kibi, çarlıq vaqtında bile öyle bir termin bar rusça, oprostovolositsa, yani baş örtüsini çıqarıp, Yürmek. Oprostovolositsa. Yani evelden bu bile, baş örtüsini çıqarmaq ve tışarıda dolaşmaq bile ayıp edi. Pek ayıp edi. Çarlıq zamanındaki yaşağan qadınlarğa. Bizler bugün musulmanmız. Men musulman, menim yüregim temiz. Ebet, temiz. Ne, qayerden temiz olacaq o? Qaydan temiz olacaq o? Sen günahıñ içinde boğulıp öleceñ, qaydan temiz olacaq seniñ yüregiñ? Ya onıñ içün azçıq ne yapqanımızğa, nasıl bir areket etkenimizge, qorantalarımızğa daa çoq diqqat ayırayıq bu mevzuda. Kelecegimiz müimdir. Yarın bu qızçıqlar, bu qız qardaşlarımız ana olacaqlar. O analar öz evlâdına misal olmaq kerekler. İşte, yarın öbür kün nasıl bir misal olacağını bizler bugünden tüşünmek kerekmiz. Ona köre, inşallah, tedbirimizi de alayıq. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Allah, kerçek manada Allah qorqusınen yaşağan, kelecek hayatını tüşüngen, ahiretni tüşüngen qullarından cümlemizni eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.